السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سورة النحل، ayat 14, insya-Allah taala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا. وتستخرجوا منه حلية تلبسونها. وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله. ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا. وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون. وعلامات وبالنجم هم يهتدون. أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. إن الله لغفور رحيم. صدق الله العظيم. Dan Dialah Allah yang memudahkan laut supaya kamu dapat makan daripadanya daging yang lembut hidup-hidup. Dan pula dapat mengeluarkan daripadanya benda-benda perhiasan untuk kamu memakainya. Dan selain daripada itu, engkau melihat pula kapal-kapal belayar padanya. Dan lagi supaya kamu dapat mencari rezeki dari nikmat kurnia-Nya dan supaya kamu bersyukur. Dan Dialah Allah mengadakan di bumi gunung-ganang yang menetapkan supaya ia tidak mengayun-ayunkan kamu. Dan Dia mengadakan sungai-sungai serta jalan-jalan lalu lalang supaya kamu dapat sampai ke matlamat yang kamu tuju. Dan Dia juga mengadakan tanda-tanda panduan jalan, dan dengan bintang-bintang pada waktu malam, mereka dapat mengetahui arah yang hendak dituju. Kalau sudah demikian, adakah Allah yang menciptakan semuanya itu sama seperti makhluk-makhluk yang tidak menciptakan sesuatu? Maka patutkah kamu lalai sehingga kamu tidak mau beringat serta memikirkannya? Dan jika kamu menghitung nikmat Allah yang dilimpahkan-Nya kepada kamu, tiadalah kamu akan dapat menghitungnya satu per satu. Sesungguhnya Allah amat pengampun lagi amat mengasihani. Allahu Akbar. Astagfirullah. และพระองค์อัลลอฮ์ คือผู้ทรงทำให้ทะเลเป็นประโยชน์ เพื่อพวกเจ้าจะได้กินเนื้อ พระเจ้าเอาเครื่องประดับออกจากมัน สำหรับสวมใส่ และเจ้าเห็นเรือแล่นผ่านคลื่นในท้องทะเล และเพื่อพวกเจ้าจะได้แสวงหาความโปรดปรานของอัลลอฮ์ และเพื่อพวกเจ้าจะได้ขอบคุณต่อพระองค์ และพระองค์อัลลอฮ์ทรงให้เทือกเขามั่นคงในแผ่นดิน เพื่อไม่ให้มันสั่นสะเทือนแก่พวกเจ้า และให้มีลำน้ำและหนทางเพื่อพวกเจ้าจะได้รับทางนำที่ถูกต้อง และเครื่องหมายต่างๆ และด้วยดวงดาวนั้นพวกเขาใช้นำทาง ดังนั้นผู้ทรงสร้างย่อมไม่เหมือนกับผู้ถูกสร้าง พวกเจ้าไม่ใคร่ครวญดอกหรือ และหากพวกเจ้าจะนับความโปรดปรานของอัลลอฮ์ พวกเจ้าก็จะไม่สามารถคำนวณนับมันได้ แท้จริงพระองค์อัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงอภัยโทษ ผู้ทรงเมตตาเสมอ الله أكبر. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. ولا حول ولا قوة إلا بالله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله. الحمد لله بنعمة الإسلام والإيمان. واعلموا أنهما من أعظم النعم، وكفى بهما من النعم. الحمد لله بنعمة القرآن، وبنعمته تتم الصالحات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله والشكر لله. Alhamdulillah. Limo qiraatan ayat Allah Subhanahu wa Taala di dalam Surah An-Nahl, ayat 14 sapa kepada ayat 18. Pada pagi ini dapat kita membaca, mendengar, disertai tadabbur di hadapan Allah yang Maha Mendengar, Melihat, Mengetahui, As-Sami'ul Basir, Al-Alimul Hakim, yang Maha Bijak. Dan ialah Allah berjanji dengan melalui lidah Nabi-Nya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bagi siapa hamba Dia yang baca ayat Dia, Quran Dia hanya satu huruf, maka Dia akan balas 10 kali ganda ganjaran pahala yang begitu besar, banyak, mulianya, indahnya di sisi Allah Subhanahu wa Taala kepada hamba Dia. Dan Dialah Allah, Rabbus samawatis sab'i wa Rabbul arsyil azim. Ialah Allah langit, Tuhan langit dan juga Tuhan bumi dan juga Tuhan Arasy yang Maha Agung, yang sentiasa bersama dengan kita di mana sahaja kita berada. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Senantiasa mencucuri rahmah, maghfirah, barakah, hidayah, taufik, nurun iman, ilmu dan amal salih. Serta berilah kekuatan yang begitu kuat supaya kami dapat melawan nafsu ammaratun bisu dan juga syaitanir rajim, yang mana dua ini adalah menjadi musuh seteru yang senantiasa duk menyeleweng, duk menyesak, duk mengganggu, duk menipu, duk mewaswas, susahnya untuk kami menuju kepada jalan-Mu as-siratal mustaqim, jalan yang Kamu redha, jalan yang lurus, jalan yang benar, iaitu syurga-Mu Jannah Darun Naim. Serta beri kekuatan lagi kepada kami supaya kami dapat mempelajari, membaca, mendengar, tadabbur ayat-ayat Kamu setiap pagi, setiap hari selepas solat subuh secara berjamaah di masjid. Serta angkat darajah yang begitu tinggi mulia di sisi-Mu kepada sekalian kami sama ada di dunia ini dan juga di akhirat, dengan melalui ayat-ayat Kamu. Allahumma amin, amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Kalu kito perhati ayat yang kito baco, seteloh Allah Subhanahu Wa Taala duk sebut nikmat dio yang dio wi mudoh kepado kito. Nikmat yang dio wi tu buke sekadar dio nok wi dok, dio mempermudoh pulok kepado kito segalo-galo nikmat hok kito dapat guno, dapat pakai dale hidup hari kito tu. Di antaronyo kemare, dio kato dio wi mudoh tente hal kejadie air laut dio tu. Yang siapo nok seko, air laut yang begitu dale, tetapi ado dale kalange hambo Tuhe yang kuaso buleh nyele ambik ike duk patak laut. Kalu harap kito, dok doh. Kito sekadar gi jale ko laut nok speedboat apo, naik perahu speedboat apo, ke main bot-bot apo tu. Alah, nok buleh sapa ko pulau tu, ko pulau ni, pah mucak-mucak kito ni. Takut. Yo, tapi dale kalange hambo Allah Tuhe wi kemudahe dio. Hidup kerjo situ puluh-puluh tahun. Kalu kito tanyo dio, กี่ปีแล้วทำงานอยู่บนเรือเนี่ย Oh, 10 กว่าปีแล้ว 40 กว่าปีแล้ว Takut sikit bot bagi dio. Oi, ahli pulau kok. Tamada, nyele laut gapo duk patak laut, ambik gotu, ambik goni. Allah, keno kito kok Allah, lepah mucak-mucak, lepah baco Quran, lepah istighfar, duk atah kapa tu. Ha, itu nak kato, وهو الذي سخر البحر. Ado dale kalange hambo Allah, duk kawase pulau, Tuhe mudoh dio. Kerano rezeki dio duk situ. Rezeki dio buleh di situ. Duk denge air laut. Kerjo dio duk dale air laut. Subhanallah. Allahu Akbar. Dan buleh make, dio panggil daging ike yang lembut, hidup-hidup. สดๆ ore panggil. Sapa mari, apo, sapa mari dale hide dapur kito. Allahu Akbar. Nah, Tuhe sebut لحما طريا. Yo, biasonyo Tuhe ike ni tok panggil daging. Kito panggil daging ike. Daging-daging ni golek ike nok gi kok lembu, kok kuba, kok uto tu. Kade-kade kambing kito tok panggil daging lagi. Make gapo weh, make kambing. Tapi kalu lembu make gapo? Make daging. Tapi di sini ahli tadabbur tu, apo Tuhe buleh sebut kato لحما طريا, daging ike atau daging yang lembut dan jugo hidup-hidup. Sebab ike hok besar-besar tu. Kito semuo ike tambe, ike tambe tu jadi susoh pulok. Ado keno goreng, wi jadi garing, yang sapa buleh make isi denge tule. Kalu tok goreng lembut, susoh denge tule dio pulok. Di sini makno ike yang besar. Kalu kito tengok ike yang besar-besar, 4, 5, 6 kilo, 10 kilo tu, dio beloh pak, oh, daging sajo, tule hanyo sikit. Dan ike ni memanglah raso dio adalah manih. Dio panggil ike yang hidup-hidup. Subhanallah. Itulah Allah Subhanahu Wa Taala wi kepado hambo dio, buleh dio tu make. Allah, sebab ore Arab dio ado tok make ike haluh-haluh. Ike kembung itu tok make, dio tok make dio. Tapi apo perangai ore dio tok suko ike haluh-haluh. Kalu kito beli ike kembung kok, dio suko. Wak apo namo ike kembung ni? Dio wi kok kucing lah. Kok dio make ike besar-besar. Oh, dio make. Demi daging tu. Allah, demi daging. Sebab itulah Tuhe sebut لحما طريا, daging ike yang manih dan jugo hidup-hidup. Panggil ike pelasuk lah di sini. Buleh kito nok make denge metoh-metoh, tak gapo. Tak ado jadi gapo, buleh make. Tak ado keno duk goreng, cicoh denge samo-samo dio, gapo buleh make. Subhanallah. لا إله إلا الله أكبر كبيرا. Itulah لتأكلوا منه لحما طريا. Dan daripado laut tu jugo patak dio tu, Allah buleh wak tubik حلية, iaitu inte belie atau mutiaro, mato-mato, lu'lu' marjan, semuo tu mai patak laut belako tubik. Buleh kito tu pakai pulok, تلبسونها. Buleh pakai wak hiase hidup kito pulok. Oh, tino cak benar ni. Subhanallah. Hargo maha pulok doh tu. Ha, dan buleh tengok وترى الفلك, perahu duk melaya di atah laut. Allahu Akbar. Itu kade-kade yang muak เป็นพัน ๆ tan, lori muak atah kapa tu. Tapi melaya lagi. Sele dok? Dok. Masya Allah. Itu kekuasaan Allah. Tak sele. Muak bare, ke dio dok, kalu tengok kok, tapi tak sele. Duk laya dale air laut. Semuo tu ولتبتغوا من فضله, supaya kamu dapat mencari keredaan Allah, kurniaan Allah Subhanahu Wa Taala yang begitu banyak limpahnya. Semuo tu tak ado lah nok gapo, supaya kamu tu syukur, terimo kasih Tuhe. Dia nok situ. Supaya kito tu ขอบคุณ Allah Subhanahu Wa Taala dengan nikmat yang lebih banyak kito. Syukur di sini, bolehlah kito syukur dengan melalui dipanggil lidoh kito, perbuate kito. Buleh syukur. Hok pentingnyo, kito syukur dengan melalui hati, panggil hati kito tu ยอมรับ, น้อมรับ, mengenang kato tu nikmat adalah daripada Allah. Buke bijok pana sano kito doh. Kito hanyo usaho yo. Kijo buleh make duit gaji. Ha, buleh 10 ribu dio cerito. Tapi yang siapo wi sebenar tu, itu Allah. Hati kito keno ศรัทธา situ. Kato itu adalah daripada Allah nah. Kalu kito duk bergantung dengan selain daripada Tuhe, bermakna kito syirik. Lah, duit gaji kito duk make bule-bule gitu. Kito yang suka kato kito sene doh. Sebab apo? Sebab kerana kito tu buleh make duit gaji. Jange itu kito syirik dengan Allah, duk syirik dengan duit gaji. Setengoh ore kito, ha, sene doh, kito kak siap-siap isok sene doh, duit gaji tak nok kijo gapo. Jange. Tu adalah syirik yang kito tak khabar, kade-kade main duduk selik dale perasae kito, hati kito tergantung dengan duit gaji bule ni kito duk make dio. Sedangkan Allah Subhanahu Wa Taala yang duk wi. Banyok kito kecek bendo-bendo lagu ni. Ha, kito dak apo doh, demo sene doh, kak sene doh, make duit gaji duk sajo, dak apo doh. Itu panggil syirik dengan duit gaji. Ha, dia duk harap gantung kepado duit gaji, buke kepado kurniaan Allah Subhanahu Wa Taala yang duk wi dio tu. Bendo-bendo lagu ni kade-kade kito tak khabar. Syaitan mai duduk แทรก masuk, syirik mai duduk แทรก masuk dale perasae hati kito tu. Sebab itulah setiap kali kito semaye ke, waktu tu, wirid kito tu. Bo kito kato Allah Subhanahu Wa Taala, bo kito kato subhanallah 33 kali, alhamdulillah 33 kali, Allahu Akbar 33 kali, mako kito kato dengan gapo? اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي إذا منعت. Gapo doh kito duk kato tu? Ke kito duk kato. Itu di antaro wirid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dio kato, اللهم لا مانع لما أعطيت. Ya Allah, ya Tuhanku, kalaulah nikmat ni mu tokse wi. Deh, mu tokse wi, mu usaholah setaro mano pun. Hei manusio, kacelah setaro mano sekalipun, kalu Tuhe tak wi, mako mu tak kuaso nikmat tu. اللهم لا مانع لما أعطيت. Jadi makno kato takdok ore, takdok siapo buleh nok mari sekat nikmat tu, hok mu nok wi tu. Ha, dan jugo takdok kuaso ore nok wi kalu Tuhe sekat. Ha, ini akidah ni, ha, masalah rezeki ni. Bijoklah mu setaro mano, awok ramalah setaro mano untuk nok usaho bendo ni wi buleh, wi buleh. Tapi kalu Tuhe tak wi, sajo. Ini panggil perasae syukur kito kepado Allah terhadap nikmat Tuhe wi kito tu. Dan kalu Tuhe nok wi, takdok makhluk Tuhe dale dunio yang nok sekat. Itu nikmat. Ha, itu panggil keno jinjak dale hati. Segalo nikmat hok kito nok milik tange kito ado banyok mano sekalipun, itu adalah pemberian daripada Allah yang kito wajib keno syukur. Syukur dengan melalui dale hati, perasae kito tu ยอมรับ, keno kato itu adalah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, keno pegi situ nah. So, syukur kito tu dengan melalui hati. ยอมรับ di atas nikmat, semuo tu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalu tak gitu, kito syirik. So, yang keduo, dengan melalui nikmat yang Tuhe wi, kito nok syukur dengan melalui lidoh kito. Zikir. Alhamdulillah. Deh. Sebutlah apo lidoh kito tu supayo nok syukur Tuhe dengan melalui kito. Nabi kito sallallahu alaihi wasallam, Allah, dale semaye dio tu kade-kade duk puji Tuhe. Bo yo bakik daripado rukuk yo kato, "سمع الله لمن حمده، سمع الله لمن حمده." Tuhe dengar bagi siapo yang siapo puji dio. ربنا ولك الحمد. Bagi Kamulah kami puji, syukur di atas nikmat yang Mu wi, dan dia sebut banyak sepah pada tu. ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ملء السماوات، ملء الأرض وما بينهما. Banyak dia sebut supaya nak sujud. Iktidal dia tu dia sebut puji Tuhan. Syukur nikmat Allah Subhanahu Wa Taala situ. Oh, cecah kadang-kadang dalam waktu malam dia, dia tahajud. Semaya dia kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Puji Tuhan, puji Tuhan. Syukur. So, lepas tu panggil nikmat dengan melalui syukur kita kepada Tuhan, sebut dengan mulut kita, lidah kita. Dua, dan yang ketiga, nikmat yang Tuhan wi kita, kita nak syukur juga dengan melalui gapo? Nikmat yang Tuhan wi kita tu, kita belanja pada jalan Allah Subhanahu Wa Taala pula. Ha, pada jalan Tuhan, belanja pada jalan keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Ada gapo boleh wi tolong. Hari ni projek, oh, nego labo 10 juta boleh. Ha, mikir. Aku nak lagu mana duit 10 juta ni? Saya kata 10 juta lah, 10 ribu dicerita lah. Nak lagu mana? Wi ada sebahagian daripada duit ni, belanja kepada jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Mungkin nak guna semua dak. Kena mikir. Pemberian Allah yang Tuhan wi kita, 10 ribu ni, boleh dengan mudah-mudah ni. Banyak mana hati kita nak belanja pada jalan Allah. Ni sejik kita duk nak duit. Nampak nak buat โครงการ dah macam ni ni. Duit kita banyak belaka 10 ribu, hamba duk mengenak pula. Allah, ada dah kalangan hamba Allah dah, sejik kita ni. Ya, royak saya. 10 ribu kerajaan wi dia je tu. Ya, wi habis lah, ya. Tak ada lah. Ya dekoh kok ya tu, ya dekoh kok ya ni, ya dekoh yang 10 ribu. Subhanallah. Habis tak ada saya tu. Ha, 10 ribu dia. Payah nak cari lagu ni ni. Subhanallah. Wi ada lah. Tak ada hari kita. Kita tengok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, syukur dia tu. Nabi ketika dia buat haji tu, Hajjatul Wada' tu, bersama dengan unta dia tu, berapa ekor unta sejarah? Ha? 100 ekor unta. Gi ke Mekah untuk nak buat haji. Bersama dia tu 100 ekor unta pula. Allahu Akbar. Rasulullah terkenal dengan orang susah. Rasulullah terkenal dengan orang yatim. Tapi ada ketika hari dia tu kaya Rasulullah. 100 ekor unta, dia kata, aku nak, apa ni, nak mulih untuk Kaabah dan daging hok ku gerbe ni, aku nak wi semua kepada orang fakir miskin duduk dalam Mekah. Mulih 100 ekor. 100 ekor unta. Bukan 100 ekor serati. Allah, kita 100 ekor serati tak biasa mulih juga orang. Rasulullah 100 ekor unta. Pah unta seekor berapa? 70 ribu lah ni, 80 ribu. Pah cuba terakum dengan 100. Tak 7 juta. Kelik mata Rasulullah belanja pada Allah Subhanahu Wa Taala. Allahu Akbar. Alah, kita tak sesuai sepatah waktu, kita nak belanja orang lagi. Tapi kita, Allah, yang duk taruh duit, simpan tu. Ha, sini kita nak mikir. Sebahagian daripada rezeki tak apa dah. 10 kok, ha, sekok. Wi Tuhan. Kelik kepada agama kita. Subhanallah. 100 ekor unta, wi kepada orang fakir miskin. Rasulullah tak pernah harta dia taruh dalam rumah, kecuali kalau dia ada harta, jatuh waktu asar sebelum maghrib, habis, tak ada lah. Dia wi kat orang habis lah. Sallallahu alaihi wasallam. Aisyah berasa suka hati hari tu. Gembira kata, hari ni kita ada apa dah, kata. Kita boleh makan roti cicah kambing, ya. Aisyah tu. Sebab lama dah duk makan air dengan buah tamar kan. Sallallahu alaihi wasallam. Hidup makan buah tamar dengan air, ya. Kadang-kadang tak berasak bulan-bulan. Tapi bo Tuhan wi harta dia tu, dia boleh harta daripada perang, orang panggil harta ghanimah, rampasan daripada perang tu. Wak kelik Aisyah punya khabar kata, wak kelik luk kambing ratus-ratus ekor. Macam belah-belah, Aisyah ada apa dah, tunggu, tagi abang yok kelik kambing kali. Ratus-ratus ekor ni. Tiba-tiba Rasulullah kelik pada waktu siang hari. Dekat-dekat nak maghrib, tanya, "Ya Rasulullah, Wahai kekasihku, mano mi khabar kato buleh harto daripado pere, rapase, harto ghanimah? Nabi kato, aku wi habih doh ko ore. Oh, 300 eko kambing. ฉันได้มอบให้กับคนที่ยากจนหมดแล้ว 200-300 ตัว Ya Rasulullah, mu wi habih 300 eko kambing hok tadi tu? Yo. Doh, okey, tama pulo Aisyah. Nabi kato, tok soh bimbe, kito akan dapak pahalo di akhirat esok. Oh, nok pahalo di akhirat. Aku buleh pahalo, mung pun buleh pahalo. Denge melalui kebaike yang ke buak dan jugo mu tu setuju, insya-Allah kito duo dapak pahalo di akhirat nanti. Sallallahu alaihi wasallam. Itulah syukur Rasulullah kepado nikmat yang Tuhe wi dio tu, denge melalui dio tu infak pado jale Allah Subhanahu wa Taala. Allah, susoh bendo-bendo lagu ni susoh. Ime belako tu ime. Kito takdok nok sapa wi habih harto, dok. Tapi dale hari tu kalu kito ado, wi ado harto, wi buleh wak tubik ati. Buleh wak tubik ati. Ha, yang kato doh harap wi sore tak apo, yo tu dok wak doh tu, suruh dio, jange doh. Kito buleh wi sikit-sikit tak apo doh. Seminggu sekali, sebule sekali, wi ado tubik duit kocek kito. Nikmat rezeki Tuhe wi kito tu untuk Allah Subhanahu wa Taala. Itulah, takdok nok go lain, wa alqa apo ni? Wa la'allakum tashkurun. Syukur denge melalui hati yang merap dan syukur denge melalui lidoh kito dan syukur denge melalui nikmat Tuhe wi kito, kito belanjo pado jale Allah Subhanahu wa Taala pulo. Dan wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum wa anhara wa subula la'allakum tahtadun. Kito mai nyele dale bumi pulo. Ni kito menyele dale lauk doh. Kito menyele dale bumi pulo. Tuhe kato, wa alqa fil ardi. Allah, dan aku mengadokan di bumi tu, dunio itu duk bejale duduk ni. Allah, wa alqa, kalu kecek mudoh-mudoh, yo lepa itu, lepa, cuk, masuk dale bumi. Bukik tu. Nah, wa alqa fil ardi gapo, rawasi, iaitu gunung ganang. An tamida bikum, untuk gapo, menetapkan supayo kamu tu tidok menjadi gonje, menghayut-hayut kamu tu. Kito duk atas dunio ni sedap, takdok beraso gapo doh ke? Kiro sebab gapo? Sebab ado gunung ganang, bukik tu, Tuhe lepa pun cocok masuk duk tatak bumi. Ha, kalu kito nok wi gamba mudoh-mudoh, kalu pere lembu ado. Nyace tu, seri lembu kelucuk atau liar. Nyace tu, cuk, nyace tu memang kalu kito cocok wi pere lembu, yo tahu. Hok atah denge bawoh tu, hok mano panje? Bawoh panje. Atah sikit lah napok cetek tu. Hok patak tu. Oh, sebab tu ulama kato bukik ni tujuh kali gando nge hok duk atah tu. Duk patak bumi tu. 7 เท่า. Sebab ado bukik mai duk paku tu, paku, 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 paku bumi tu, menyebab dunio ni jadi tak digonje dok, tak digonjang dok. Tidak menghayut-hayut kepada kamu. Kito duk di sini. Ha, tapi di hari ni, yo memang bumi duk kocok semato. Sebab apo? Sebab manusio duk sodok lah. Sodok ambik, sodok ambik, sodok ambik. Bilo sodok doh, io tak jadi seimbang, dio panggil. Takdok jadi สมดุล dok dunio ni. Lepah tu lah kocok, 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 kocok. Di hari ni Allah, kocok mace-mace. Padahal kocok patak lauk. An tamida bikum, dan jugo daripado bukik tu, wa anhara. Allah, ado air sungai, sungai-sungai. Yo bukik ni kade-kade ni, yo panggil satu khazanah, satu คลัง, mai duduk ladung air pulok tu bukik. Yo pelik sikit. Air tu, air uje tu turun tu, bukik serok. Ha, air naik ke atah. Kito ladung keno bare duk atah. Air turun bawoh. Deh, tangguh kito, kito keno letak atah deh. Bawoh air selero turun derah. Tak derah lagi, bunyi pulok serok, brong, nok sedak dengar guno tu. Tuhe dok, yo turun air tu. Air naik ke atah, bukik serok, duk ladung pulok. Sebab itulah timbul anhara. Timbul air sungai turun air. Ha, so air sungai ni imma dio tu mai daripado bukik, suk mano? Suk lauk jugo. Atau air sungai mai pado lauk, suk yo suk lauk jugo. Tu air sungai wa anhara. Buleh kito recak, buleh kito raso, buleh kito seronok, buleh kito subo-subi denge air-air sungai yang dikurnia Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita. Dan juga وسبلا. سبلا ni jale-jale, jale ni. Oh, sini kalu kito duk di negeri Afghanistan, Pakistan. Ore dio, jale dio ke mano? Kok bukit tu. Celoh-celoh bukit, puok dio bejale. Oh, mari kito payoh tengok bendo lagu ni. Tapi nok royak kato semuo dunio ni Tuhe wak ni, Tuhe wak jale siap doh untuk kito. Untuk memudahkan kito selaku manusio hambo dio ni guno jale. Cumo manusio mai duk ดัดแปลง lah ni, ha. Ha, buh jale minyok ta lah, jale konkrit lah. Semuo asal tu atur siap doh jale. Ha, kalu kok luar negeri, Afghanistan napok siap. Oh, yo bejale kok tepi bukit. Jale tu siapo cedek tu? سبلا Tuhe siap wak siap doh. Oh, yo jale denge hima bare. Napok celoh-celoh gi kok tu, gi kok ni, kok ni. Allahu Akbar. Itulah Allah, hai Tuhe, hai hambo, Tuhemu. أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون. Akhirnyo, supayo kamu dapat sampai ke, apo ni, ke matlamat yang kamu tuju. Mu nok gi tepak mu nok gi tu denge mulo jale Tuhe atur siap doh. Yang kito noknyo sapa matlamat yang kito nok tuju mano? Iaitu syurgo Allah. Tu kito nok. Sekadar matlamat jale kito bejale Tuhe atur tu menuju kepado tepak kito nok gi tu dunio yo, tak apolah. Yang kito noknyo matlamat yang kito nok tuju tu iaitu syurgo Allah. لعلكم تهتدون. Hidayah yang dipimpin oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepado syurgomu. Mulai daripado kito akil baligh, hari ni duk bejale, bejale denge mulo Tuhe pimpin kito tu. Hidayah daripado Allah, gi jale kok tu, gi jale kok ni, nanti akhirnyo suk di syurgo Allah Subhanahu Wa Taala. Kalu kito kiro akhirat, لعلكم تهتدون sini. Nah, itulah, pado pagi ni satu keratan ayat, sambung daripado ayat kemare sikit sebanyok. Itulah sajo. وصلى الله على نبينا محمد. Apo betul daripado Allah. Assalamualaikum warahmatullah. Sayo nok royak sikit. Masjid kito, wali tok bila royak doh, imak tadi doh, kemare tu. Sayo nok royak jugolah kepado kaum ibu-ibu, itu lagi tu. Ini kito nok wak sejik kito di sebeloh tino ni, kito nok panggil nok buh บัว doh. Kok หน้าต่าง, pitu nate tu. Nok supo nge ibu sejik ni lah. Pitu nate kito ado บัว doh, kok yo tu. Semuo yo ado tujuh pitu nate. Jadi satu pitu nate tu nok pado งบ 14,000. 14,000. Lepah tu yo semuo ado tujuh, hampir-hampir 100,000 jugolah. Ha, sebab tu lah. Puok kito tak leh duk die ni. Allah. Insya-Allah lah sayo nok mesyuarat denge kanak-kanak nok lagu mano wi buleh wak tubik duit pulok. Deh, nok ambik duit kocek demo tu buleh wak tubik untuk dermo pado jale Allah Subhanahu Wa Taala sejik rumoh Allah ni, insya-Allah lah. Ha, hampir-hampir 100,000 jugolah kito nok tu. Banyok kau lagi tu. Deh. Ha, itulah sajo sebagai maklumat pado kito. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. لا حول ولا قوة إلا بالله.